Si di bèrdat nos kier pa wòrdu tení na kuenta, pasobra esei mi ta tende hopi biaha hende ta bisa, pero nan no ta tene kuenta ku nos. M'a bisa un kon nan ta wòri ku mi, m'a purba trese dilanti un tene kuenta ku mi. Si di bèrdat, si di bèrdat den bo kurason bo kier pa tene kuenta ku nos prioridatnan, ku nos preokupashonnan, ku nos retonan komo hende muher, nos mester ta na mesa. Si nos no ta na mesa, i si ta hende hòmber so ta na mesa, ki bo ta kere ta pasa? Ken esei ta? Stella? Sí. No, no komprondé mi malo, no. Mi ke men, ami ta stima hende hòmber, espesialmente mi kasá ku ta sostené mi den tur kos. Mi tin un nieto masha dushi mes. I mi ta, nos ta traha ku un ekipo di hende hòmber hopi kualifiká, hopi kapasitá, ku un kurason grandi. Pero laga mi duna bo algun ehèmpel. Anto pensa e ora si e tópikonan ku mi menshoná, un hende hòmber por trat'é meskos ku un hende muher. Mi ta duna ehèmpel. Abuso kontra hende muher òf diskriminashon kontra hende muher. Djis imaginá bo un boardroom solamente ku hende hòmber, bon studiá, kapasitá. Bo ta kere ke ta haya e mesun atenshon ku si tabata tin hende muher den e sala? Mi ta bai un poko mas leu. Temanan di salud di hende muher. Den mundo, ora ku bo bai Nashonnan Uní, tin un tema hopi importante, otro siman mi ta einan atrobe i esaki ta un tema hopi importante. Nan ta yam'é period poverty. Period den sentido di menstruashon, poverty. Miyones di hende muher i mucha muhernan ta sufri inhustisia òf desigualdat debí na menstruashon. Bo por imaginá bo ku bo tin un yu muhé ku bo ta stima mas ku tur kos riba e mundu akí, anto e no tin e oportunidatnan igual den futuro pa motibu di menstruashon? No por tòg? Pero e ta un realidat den mundu. I mi ta puntra mi mes kon hopi e ta un realidat na Aruba. Nos no ta papia di dje, pero nos tin ku bai find out sí. Pero tambe otro temanan di salud, di kuido di yunan, alimentashon di yunan, lechi di pechu. Bo ta kere ku esakinan ta tópikonan ku ta bai wòrdu atendí ku e mesun atenshon si e mesa di desishon ta puramente solamente hende hòmber ni kon kualifiká nan ta? Mi ta kere nan tin asta problema pa papia di e temanan aki, laga nos ta honesto. I nos no ta tuma nan na malu. So nan tambe tin temanan ku nos no ta gusta papia di nan. Pero loke mi ke bisa ta, si nos kier pa wòrdu teni kuenta ku nos prioridatnan, nos preokupashonnan, lokual ku ta importante pa nos, nos mester ta na mesa. E atrobe mi ta mi ta mi ta bis'é atrobe pa no tin ningun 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 duda. Den mi bida tin hopi hende hòmber ku mi ta stima masha hopi mes i nos ta traha ku hopi hende hòmber, nos ta weta ku nos tin parlamentarionan hopi kualifiká ku un kurason grandi pa tur e trabounan ku mester wòrdu hasí. E ministernan den nos gabinete, nos tin minister Ursell Arends, minister Geoffrey Wever, nos tin minister Endy Croes, minister Dangui Oduber, minister Glenbert Croes, minister Rocco Tjong, nan ta traha ku dedikashon. Pero si nos kier pa nan, hende hòmbernan, tene kuenta ku nos, bo mester ta na mesa. I p'esei awe mi ta toka e tema aki. I pakiko mi ta tok'é? Pasobra mas i mas hende muher ta skohe pa privasidat, pa famia, pa yunan, pa karera. I honestamente si bo puntra mi, mi ta kere esei ta e mihó eskogensia. Awor ei tambe lo wòrdu tresí padilanti. Bo yu ta bai rekordá e dia ku bo no a bai wak su wega di futbòl, pero bo hefe despues di un siman ta lubidá ku bo no tabata ten kaminda. Skohe pa famia, skohe pa yunan, skohe pa karera, skohe pa privasidat, esei ta nos deseo. Nos kada un ta kana rònt ku e deseo ei. Sinembargo, si nos tur keda skohe pa esei, kiko ta pasa? Nos no ta na mesa. I outomátikamente e mesa ta bai wòrdu okupá pa hende hòmbernan. Pues kina mi ta pará pa hasi un yamado na tur esnan ku ta skuchando. Si bèrdat nos ke wòrdu teni na kuenta, nos tin ku partisipá. Esei ke men sakrifisio. Klaro, e ke men sakrifisio. E ke men bo ta wòrdu insultá, burlá, chèrchá. E no ta fásil. Pero ken di boso tine e fásil? Ken di boso haña garantia ku bida ta bai ta fásil? Bo trabou, bo kas, bo famia, yunan. Nos tur tin reto den nos bida. I nos tur tin bintikuater ora riba un dia. Asina ta mas ku bintikuater ora di reto bo no por tin. Nos tur tin e máksimo kapasidat ku nos por tin reto. Bida no ta fásil, pero nos ta trata lo mas posibel pa hasiel e bon. Pa tur reto tin un solushon, tur, morto so i paga belasting. Nos tin un team di demp sinta akinan ku esei. Ok, ta bèrdat, drenta den polítika ta bin ku sakrifisio, ta bèrdat, sakrifisio familiar, i esei ta un di e kosnan ku te awe mi ta haña mas duele di dje. Mi ta purba di ta den bida di mi yunan, pero mi no ta konstantemente ku nan. Pero loke ta yuda ta pa bo ta presente den nan bida si bo tin por ehèmpel un nètwèrk, un network, bo amigonan, famianan. Tempu ku mi yunan tabata chikitu i mi tabata kier a tei na e wega di futbòl, mi tabata kier tei na balèt vooral promé ke subi stage p'e kabei no ta tur spiná pero nèchi mi mes kier tabata tei. Anto e ora ei bo ta buska amistatnan anto bo ta kompartí e trabou. Un biaha e e mama di nos di mi amiga, mi amiga tabata hiba e muchanan, ami ta buska nan. Nos tin un schedule, tempo nan ta bai colegio urbano, tur ta caba otro ora, poko dia mi a topa e schedule. Cada dia un otro hende, un otro ora. Mi ta kere awor lo mi no por esei mas, pero nos a hacié. Ken bo ta buska un netwerk. Pero tambe tin organisacionnan, organisacionnan voluntario aki nanan presente, pero tambe cu no ta presente, cu por forma un netwerk. Ami por ehèmpel, sierto momento a wòrdu aserká pa mi bira miembro di Quota International of Aruba na aña diesnuebe 97. Na aña diesnuebe 97 mi a kabi haya tweeling, anto nan tabatin un aña. Anto ora ku e ta un tanta di mi, el yama mi di mi ke bo bira miembro? Mi di kende di unda mi ta saka tempu? Mi tin un trabou, mi tin dos baby. Di bo ta traha tempu. Anto bo mester nos a wòrdu lantá, bo ta respetá bo tantanan? I e tabata e mihó desishon ku mi a tuma. I nan tin un nètwèrk di hende ku ta yuda bo na diferente kaminda tambe, no pa hiba yu skol ke kone, pero den otro sentido. Nos ta bai tende un djis di un otro nètwèrk, di wow, Women Empowering Women. Nan ta mas yòn, nan ta nan ta hóbennan profeshonal, pero tipo di nètwèrknan asina, mi ta wak Women's Club, segun mi Milly tambe ta ei, si, Women's Club tambe ta ei. Ke men, ta diferente organisashon tin ku por forma nètwèrk. I e ta yuda bo. Tin biaha bo ta bisa, ai no, mi tin boli bai un reunion. Kere mi, tur reunion bo ta siña algu. I bo ta bai pa bo relahá un poko tambe. Ke men nètwèrk, famia, traha huntu, sostené otro. E sakrifisionan ta bira un poko mas kargabel e ora. I esaki no ta konta pa polítika so, e ta konta pa tur trabou.